Kristjan, alustaks kõigepealt sellise küsimusega, et eelmine kord siin Slovakkia vastu oli üks selline sinimustvalge tribüün, et oli sellisest asjast ka kasu? Ja otse loomulikult on sellest kasu, et iga toetav käsi, kes plaksutab meie poolt, on alati teretulnud ja ma loodangi, et homses mängus on veel rohkem rahvas saalis ja pöilhoidjad on veelgi rohkem. Mis arvad, kui palju üldse siin see kodusaal mõjutab, et nagu me nägime, siis tegelikult ka väljas olete te võimelised võitma? Et... No jah, selles mõttes, et idee järgi ju alati on nii, et koduväljakul peab nagu selliseid vastaseid võitma, kellel võib väljas nagu napilt kaotada, et tihti peale jah, koduväljaku eelis tulebki siis maksma, kui on enam-vähem võrdsed vastased, et kodupublik, nii-öelda kodukorvid, kus on trenni tehtud, et eks see annab väikese eelise ikka vastases. Räägime mängust, et kuidas sa ise need kaks mängu kokku võtaksid, mis praegu on siis valikseerias toimunud juba, et mis on siis selle Eesti koondis võibolla see tugevad küljed, mis nõrgemad küljed? No tugevad küljed võibolla see, et mõlemad mängud on tegelikult päris palju mehi nagu suutnud enda korraliku panuse anda. Et ei ole 3-4 aga 5 meest, vaid ühtlane võistkond, kes tuleb pingilt, võitleb, silmad on merd täis ja suudab võistkonna igate pidi aidata. Nõrki kohta, eks igal pool, igas detailis on vaja veel natukene paremuse poole asju muuta ja sellega me tegeleme igapäevaselt, nii et loodame, et me läheme päevapäeval paremaks. No millise emotsiooni siis võtsite kaasa sealt Iisraelist, kus tegelikult ju läbi aegade üks ilusamaid võite ära toodi, et on see siia maani nagu kätes jalgades kaasa võite, et tunned, et nüüd selle pealt on hea nagu edasi võidelda? Jah, selles mõttes on küll kätes jalgades, et väsimus on sees tänu reisile. Aga hea loomulikult, me võtsime positiivse emotsiooni sealt kaasa, mängijad siit enesekindlust juurde, said või nii-öelda veendusid, et me oleme suutelised tugevate võistkondadega mängima ja neid võitma, nii et meie jaoks väga oluline võit. Kuidas tundub meie tagaliin, et palju räägiti meie tagaliinist, et ei tea, kuidas nüüd nende Ohajooni ja paljude Euroliiga mängijate vastu hakkama saadakse, aga tegelikult Timmu on üldõestanud, et suudab väga hästi hakkama saada seal tagaliinis, aga teised mehed toetavad. Jah, loomulikult, et senimaani mitte ühtegi etteidet ei ole, väga hästi on tagamehed mänginud nii kaitses kui rünnakul, nii et ainult kiidusõna. Aga eesliin, et tunned sa ka, et tegelikult need kõhklused, et kas eesliin tuleb toime, on tegelikult osutunud nagu valeks, et tegelikult on eesliin suurepäraselt ka hakkama saanud? Noh, ei tea, kas kui suurepäraselt. Ütlen ausalt, ega ma ei mäleta neid protsente, mis me oleme siis ära realiseerinud või realiseerimata jätnud, aga noh, oleme ausalt, praegu on veel kolmas mäng tulemas, nii et siin võib neid ära kukkumisi tulla küll veel ja samas vastupidiselt võib asi väga heaks muutuda, nii et asi on natukene liiga alguses veel, et midagi siin võiskama hakata. Kuidas enda sportlik vorm on, et te on ütlesid, et väsimus on natuke juba kätes jalgades, aga vaim on värske? Jah, selles mõttes küll läheb paremaks tegelikult kui füüsiline vorm rohkem, et jõuan tasapisi rohkem tempoga kaasa minna ja nii edasi, et loodame, et pean vastu. Ütle lõpetuseks veel sõnum pealtvaatajatele, kes homme siis plaanivad siia tulla, et milline on siis Kristjan Kanguri üleskutse, meeskonna kapteni üleskutse Eesti rahvale? No keeruline, ei, no ma väga loodan, et rahvast tuleb palju saali ja nad toetavad meid ja aitavad meid väga-väga tähtsale võidule. Aitäh, jõudu!